wiem, że świat zmienię przeświadczeniem pięknym, bo skąd mam je wziąć? Zły czas unieważni, daj blask mojej wyobraźni, myślą mylą, bądź jak czuły rym. Improwizacją kolorową rządź, ekranizacją moich marzeń bądź. Bądź grą, gdzie co los to fał, bądź listem na postre stał, blondynką mi bądź. Kordian gorzki. Pani, patrz tam na niebo. Oto duchy Danta. Tam się na starym drzewie wichrzy szpaków stado. Zaleciały przylotem i do snu się kładą. Kordian, co przyszłości szuka, powinien spać jak te ptaki. Lauro, gdzież anioł przeczucia? Czy przyjdzie, poprowadzi? Więc myśli i czucia, pocałunki, uśmiechy trzeba na lata rozłożyć i nigdy zmysłu wiele nie utracić godziny, ja mi utracił z miłości. Boże, zmiłuj się nade mną. Kordianie! Czas powracać, już wieczno i ciemno. Lauro, zostań jeszcze. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Tak. Przyszłość daleka. Póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Boję się być sam. Zostań.
tak jak teraz. Cierpliwie obok bądź po prostu dzień po dniu. Jedenasta wybiła. Natrętna niespokojność w serce me się zakrada. Czyżbym go płochym szyderstwem zabiła? Wdmucham wróżę, co słońcem palona opada? A jeśli jego serce z takich kruszców lane, że co na nim napiszę przetrwa zapisane na wieki wieków? Boże, co narobiłam? Jeśli jego oczy przywykną do ciemności i do łez? Kordianie! Jam bezsilny. Miłość, zapomnę o niej. Wśród światowej burzy pozostanie głos wspomnień. Jam ostatni z licznych tłumów. Obłąkany. Trzeba mi nowych skrzydeł, nowych dróg potrzeba. Ból, chwila jedna, ciemno. Potem jasność błyśnie. Lecz jeśli nie zaświeci nic i ból przeminie, jeśli się wszystko z chwilą boleści rozpryśnie, a potem ciemność, potem nawet ciemność ginie, prawda lub omamienie, lecz wybierać trudno. Gdzie nie można zrozumieć, nie tutaj. Znajdę ja wśród lasów łąkę kwietną i odludną. Thank you.
Ciebie, moich braci. Jeden jak ja przedaje krzesło w parlamencie. Drugi jak ja przedaje groby w Westminsterze. Trzeci wyrabia herbowe pieczęcie. Na każdej wie łokieć, czalki, dwie wieże. Podobne kształtem do wież dłużników więzienia. Polaki modlą, czczą cara i wierzą. Lecz garści krwawej ziemi nikt nie pobłogosławi? Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Niechaj wiara jak drzewo oliwkowe buja, a lud pod jego cieniem żyje. Niech się Polaki modlą, czczą cara i wierzą. Okrywa mnie sława i futro. Mam willę z basenem od jutra. Mężczyźni u stóp mych się tłoczą, a kołem fortuna się toczy. Pieniądze, pieniądze, wskażcie mi drogę, bo błądzę. Pieniądze, pieniądze, tyle razy mówiła, żeś mi droższy nad życie. Ach, brylanty, gdzie klucze? Ale stój, najdroższa. Wczoraj, aby opóźnić bankructwo majątku, z twoimi brylantami siadłem do gry stoła. Grami wszystko pożarła, lecz serce anioła... Ach, ja nieszczęśliwa! Zabrał mi klejnoty! Zabijasz mnie, kochanko, niewczesnymi łzami. Serce twoje przekładam nad wszelki dar złoty. Przegrałeś moje serce razem z klejnotami. Nędza, nędza mnie czeka. Mnie zaś, jak widzę, nic tu nie czeka, więc jadę. A jedź z diabłem.
Droga moja niezbyt daleka, ale... Ale zapomniałem ci powiedzieć o tym, co na pewno chciałabyś wiedzieć. Mój koń ma złote podkowy. 1000 lirów warte. Wygrałem je. Był wczoraj na ostatnią kartę. Przed wierzycieli okiem w podkowach uniosę. To jak, pani? Jedziesz ze mną? Luby, jadę z tobą. Jest problem. Koń rozkuty upadł. Koń rozkuty? Ale to chyba nie przeszkadza. Kazałem słabo przybić mu podkowy. Nie przybić, raczej związać. Spróchniały mi druty, no i zgubił je przy wyjeździe. Wężu Adamowy! Niech ludzie z pistoletów kule ci wykradną, niech cię głód zabije, zapali pragnienie! Prawdziwie ta kobieta kocha mnie szalenie. Jak jest posąg człowieka na posągu świata.
O, gdyby tak się wedrzeć na umysłu w górę, gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądów chmurę i być najwyższą myślą wcieloną. Może lepiej się rzucić w lodowe szczeliny. Uczucia po światowych drogach opadły. Gorzkie pocałowania kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic. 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 Aż powietrza błękicie skąpałem się i ożyłem. I czuję życie. Spojrzałem ze skały szczytu. Duch rycerza powstał z lodów. Ludy Winkerlid ożył. Polska Winkerlidem narodów. Za. Za skrytobójstwo.
Grzech śmiertelny. Zabijcie, a krew niech na mnie spadnie. Masz włos biały. Starcze. Do ciebie nic nie mówię. Spiskowie, słuchajcie! Jeśli sami jeden ciężarowi krwi nie starczy, król lub zbrodnia, Bóg, syny moje i córki, za was się poświęcą. Cisza! Wam wszystkim śmiem długie przepowiedzieć życie, boście umieli wybrać gwiazdę przewodnika. Idźcie za srebrną głową w noc niewoli czarną. We mnie cała nadzieja upada i znika. Boście z tłumu wysiani jak największe ziarno, a tak mali jesteście. Idźcie, gardzę wami! Kto nie śmiał się poświęcić, może zdradę knuje. Więc na znak wzgardy ludziom okrytym maskami rzucam pod nogi życie moje i daruję. Spośród szlachetnych ja zwycięzcą zostanę. Wy oblicza, ja myśli i serce pokażę. Tak, mam warte w zamku tej nocy. Słyszycie? Kordian ma warte w zamku w nocy. Narodowi zapisuję, co mogę. Krew moją i życie. I tron do rozrządzenia próżny. Brat mój? Krewny? Jestem... zapaleńcem. Musiałeś się więc zatem urodzić dziś rano. Wszyscy dotąd mówili, że jeden na świecie. Ciebie znali. Mnie jeszcze dotąd nie poznano. Siedziałem sobie cicho. Zamknięty.
W sztylecie. Daj mi pić. Mam gorączkę, słów twych nie rozumiem. Wiem o tej potrzebie. Naród ginie. Dlaczego? Aby wieść narodu miał treść do poematu, a wieść rym odlewał. Aby nieliczną iskrę ognia pośród lodu z pieśni wygrzebał anioł i w niebie zaśpiewał. Widzisz, jak cenię wieszczów gromowładne plemię? Nie, nie, to nie tak. Inaczej. Łżesz podły! Każdy człowiek, który się poświęca za wolność, jest człowiekiem. Nowym bogatworem. Słuchaj, powiedz szczerze, czy nie widziałeś nigdy człowieka? Anioła, co swe cierpienia ludom przynosi w ofierze i gromom spadającym wystawia cel czoła i śmierć za Zbawiciela ponosi przykładem za lud cierpiąc. Ten człowiek szedł tu moim śladem. Zawołam go. Dwóch widzisz. Za lud cierpią oba. A jak cierpią, powiedzą, abyś sam ocenił. Bracie, powiedz mi, coś ty za wielka osoba? Jam nie osoba. Jam się dawno w krzyż zamienił. Ja byłem krzyżem w Chrystusa męce. Do mnie zmarłego przybił. To wariat. Widzisz? On się poświęcił za lud. Zwariował. A ty? Czemuś tak ręką w niebo wykurował? Ciszej mów. Nieba, sufit lazurowy trzymając na tej dłoni, zasłaniam świat cały. Niebo, słońce, księżyc biały chcą upaść ludziom na głowy. Lecz ja stoję pod nieba nachylonym stropem, znużony, tęskny, bezsenny. Módlcie się do mnie. Jam zbawca codzienny. To wariaty oba. I tyś sam mózg skręcił. Bluźnierstwa rzucasz z ustnej procy. A cóż wiesz, że nie jesteś jak dziobunkani? Ty chciałeś zabić widmo. Poświęcić się za nic. Szatanie, przyszedłeś tutaj zabijać duszy mojej dusze. Ostatni skarb wydzierasz, własne przekonanie. Ostatni promień gasisz. Glinę boską kruszę. Odejdź. Myślę. Nie myśl. Spójrz w lustro. W końcu powiem ci, co myślę. W końcu powiem ci, co myślę. Poczekaj, no, już ja cię rządzę. Powtarzasz to wszystko, co robię.
nad głową łamie lśniącą szpadę! A! Jaki to krzyk? Czy krzyknął? Nie! Usta ma blade i nic nie mówi, ale gdy kacz szpadę łamał, jakiś stary pod jękiem, może stary sługa! Chcą zawiązać oczy! Nie pozwolił! Oficer wystąpił poprzedzie! Już ma komenderować! Coś mi serce tłoczy! Podnosi broń do oka! Dzisiaj